Бөрүөлэр саадка киирбиттэр, онтон кини балыктыы сылдьар үһү. Купальняны хаһан бүтэрэҕэ такаарылар. Икки күнү буолан лээтигит да, дьэ, тугу чочойдугут? Бэлэм буолуоҕа. Үтүө тойоном, сайын да уһун дии, суунарга бириэмэ баар буолуо. Бу сыалыһар кыайан хостообокко турабыт. Хороон курдук төҥүргэ санныгар кыбыллан хаалбыт, антах да барбат, бэттэх да кэлбэт. Сыалыһарда. Тойон ыйытар, хараҕа уоттанан кэлэллэр. Оттон түргэнник таһаара охсуммутуй? 5-10 мүнүүтэ аар, тойон тулуйбат. Василий! Василий манна ыытын эрэ! Василий Кучер сүүрэн кэлэр. Ууга киирэ оҕус, сыалыһар хостуурга көмөлөс. Сыалыһар кыайан хостооботтор. Мин сип билигин. Василий киҥиһэр, көрүөх бэтэрээ ол сыалар ханнаный? Мин, мин кини сип билигин, сип билигин. Э, бу баар эбит. Илиилэргитин ылыннара. Илиилэргитин ылын Илиилэргитин ылын диэбит буола-буола сөп. Дьэ, көрүөҕү, хостоо эрэ. Маннык кыайан хостонуугу дуо? Төбөтүттэн ылыахха наада. Төбөтө төҥүргэс анныгар. Атастары хостообо. Киһи ылбат гына иһирдьэ киирбит буолаах. Тохто, билигин бэйэм киириэм, диир тойон уонна хап-сабар сыгынньахтаммытынан барар. Андрей Андреевич сыгынньахтанаат, сөрүүкүү түһэн баран ууга киирэр, ол эрэн кини орооһута да оруолу онньообот. Тэҥиргэһи төрдүттэн быһа кэрдиэххэ диэн сүбэлиир тиһэҕэр Любим. Сүгэтэ, сүгэтэ аҕалан! Да тарбахтаргытын боохсунаайаҕыт, диир тойон. Төҥүргэһи төрдүттэн быһа кэрдэллэр, онтон аргыый тосту баттыыллар. Онуоха Андрей Андреевич тарбахтарынан сыалыһар хайыытын хам тутар. Кини үөрүүтүттэн сири билбэт буолар. Атастарым! Тохтоо! Хостоон эрэбин! Хамсаама! Үөһэҥнээмэ! Хостоон эрэбин! Үрдүттэн сыалыһар саллаҕар төбөтө көстөр, онтон ыас хара холобурдаах көхсө күөрэйэр, сыалыһар күүһүннүк кутуругунан өҕөлүҥнэтэн төлө көтө сатыыр. Кубаҥнаама, тутуллуннун иниэ. Доҕоттор, хамсаама. Эмискэ сыалыһар кутуругунан өрө охсор, бары уу баллыгар гынар тыаһын истэн эрэ хаалаллар. Бары илиилэринэн сарбас гыннылар да, хойутаахтаабыттар. Сыалыһар кутуруга хайыы үйэ куйаарга. Спасибо.